maˇ ca mehˉ k'awꞈ yaꞈ la ve mawˇ ve teˇ g'aˇ ve, oˇ maˍ iˉ tehꞈ shaˍ leh, awˬ shaw, a maˇ heˆ meh shaw, oˇ htaˇ ehˉ teˇ nyi Naˍ baꞈ to ve pawehˇ awˬ hk'aw lo awˬ tuˉ peuˬ G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui geh uˉ peunˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh kanˉ ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ bon lawˬ. Awˬ viˉ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ chawˇ k'oˆ ve awˬ ceh k'oˆ ve nawˬ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ nyi paˍ Caˍ faˆ leh Taiˉ laˬ yawˇ maˬ htaꞈ yehˬ k'a awˬ shiˉ k'awꞈ piˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ maˬ yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˇ ve laˇ hpawˇ laˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ hk'e laˇ k'awꞈ toꞈ piˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o nyi g'a maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ. Yawˇ hui nyi g'a leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ yoˬ. Suhˉ ve hkuˇ jaˇ, awˬ shaˍ hawˉ jaˇ ve, nawˬ kiˇ daꞈ jaˇ ve, oˇ k'oˍ k'ai hpawˇ ve, nyi ma zuhꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ htawˇ taˇ cawˬ piˇ. Paˍ daꞈ geuꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ htawˇ taˇ cawˬ piˇ. Hk'e a yehˬ k'a hpehꞈ piˇ, cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ piˇ. Na sha ve hkawˇ nawˬ yehˬ hk'aw hpu tawˆ la piˇ. Suhˉ ve hkuˇ jaˇ, awˬ shaˍ hawˉ jaˇ ve, nawˬ kiˇ daꞈ jaˇ ve, oˇ k'oˍ k'ai hpawˇ ve, a g'awˇ leh yehˬ g'a taˇ cawˬ ha pehˍ biˇ piˇ. A poˍ k'o hk'aw g'a chehˇ cawˬ ha pehˍ cawˬ piˇ. Nawˬ paw sha ve k'o, G'uiˬsha ca taˇ leuˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ nyi g'a hk'oˆ cawˬ piˇ. Suhˉ ve hkuˇ jaˇ, awˬ shaˍ hawˉ jaˇ ve, nawˬ kiˇ daꞈ jaˇ ve, oˇ k'oˍ k'ai hpawˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve G'uiˬsha hk'a ceh taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ hk'a te ve, hk'a te ve hk'a peu-eˬ hk'aw chaw yaˇ hui mvuhˇ yaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ te dawˇ mehˍ. Yaꞈ nyi leh, nyi leh ha lehˬ jaˇ, yawˇ hui maˇ te jaˇ laˇ k'awꞈ dawˇ peuˬ. Yehˬ k'a hk'oˆ lo piˇ piˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ shu ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ le awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ hk'a chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha maˇ chehˇ tcuh gaˇ, G'uiˬsha kaꞈ te lo mehˍ. Yaꞈ nyi leh, nyi leh ha lehˬ jaˇ, yawˇ hui maˇ te jaˇ laˇ k'awꞈ dawˇ peuˬ. Yehˬ k'a hk'oˆ lo piˇ piˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ shu ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi leh nawˬ nyi g'aˇ oˇ chehˇ g'a hpehꞈ la peuˬ. Chaw yaˇ htaꞈ hk'a chehˇ ve, nyi lehˬ, ha lehˬ jaˇ. Yawˇ hui maˇ te caˇ laˇ k'awꞈ to peuˬ. Yehˬ k'a hk'oˆ, oˇ piˍ piˇ, mvuhˇ naw hk'aw shuˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn hk'aˬ teˇ taw teˇ geh g'aw gaˇ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ piˇ ve ka naˉ ve awˬ, ka naˉ ehˉ 12 le. Awˬ lawn peuˬ teˇ taw, cuˇ yiˍ piˇ ka naˉ ve awˬ, ka naˉ ehˉ 12. Chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve chaw lehˬ, sho k'ai tuˬ yoˬ. G'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ g'awꞈ daꞈ taˍ ve aˉ caˆ hkeh lehˬ, hk'a sha sheh maˇ cheˆ k'ai puiˉ. Nyiˇ taw teˇ taw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13, ka naˉ 13. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve, dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ kaꞈ gu teh taˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ laˇ-oˬ mehˍ le. Nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ laˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui caꞈ hkaꞈ chaw leh nawˉ hkiˉ chaw kaꞈ teˇ geh yehˬ k'a taˍ ve maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve kaꞈ aˉ nyi kaꞈ dawˇ nyi ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ taw Liꞈ hpu coˇ k'o, oˇ le, ngaˬ g'a chi teˇ pawˆ laˬ ve, teˇ hkeh tiˉ haꞈ vaiˇ chaweh laˬ ve le. Ngaˬ nyi paˍ yawˇ kaꞈ yehˬ k'a ca k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ leh, maˇ heˆ k'o maˇ laˬ-oˬ dawˇ ve le. A shu hk'awꞈ shiˉ htaˇ kaꞈ laˬ maˇ kaꞈ naˍ laˇ leh, hk'e chi teˇ pawˆ maˇ laˬ-oˬ, nehˉ hk'awꞈ g'a laˬ tuˬ leh nehˉ hk'awꞈ laˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ meh htaꞈ awˬ haˆ k'ai nawˬ nyi paˍ laꞈ k'awꞈ toˆ ve, ha lehˬ ha k'a g'a te piˇ k'oˆ laˇ leh le, ngaˬ kaꞈ caꞈ puˍ lehˬ maˇ haˆ vuiˬ leh laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu g'a ga maˍ piˇ ve chi hk'e ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw bvuhꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve chi awˬ, yehˬ k'a ca ve chi ve awˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ chaw k'oˆ ve awˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ le. A sheh saˍ laꞈ kaꞈ maˍ k'ai-oˬ, teˇ ceh g'a cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e naˬ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ miˇ hui hk'e laˬ laˇ ve teˇ htaˇ teˇ geh te toˇ k'o, nyi ma sha lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ awˬ ceh chaw yaˇ haꞈ le teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ bawˬ pa taw awˬ ceh piˇ laˇ ve chi ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ htaˇ, Naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a teh ve yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh ve k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve, leh tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh leh chaw yaˇ ve a loˍ aꞈ te k'o, teˇ hkeh tiˉ kaꞈ le luˬ k'ai puiˉ sheˆ k'ai puiˉ hpaˇ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, nuˉ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ ceh hpehꞈ ve pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ le. Chaw chehˇ k'o chaw taˇ ve loˍ ve maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ga kuiˬ cawˬ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ ga piˇ le. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui maˬ geh chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve chaw lehˬ, hk'aˬ lo chehˇ hk'aˬ lo k'ai kaꞈ luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ le. G'a hpuˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, nuˉ maˬ kaꞈ le chi teˇ hkui ngaˬ hui hpawˇ kaꞈ chaw ceuˬ maˇ, chaw hpawˇ kaꞈ chaw ceuˬ maˇ. Hk'e k'o, chaw ceuˬ ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi oˇ hpawˇ chaw hpawˇ hk'e ve maˇ fuiˍ daꞈ le. Hk'aˬ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ kaꞈ g'a haꞈ ve, hk'e k'o chaw hpawˇ kaꞈ g'a haꞈ ve, nyi ma teˇ shehˍ tiˉ hpehꞈ ve yaꞈ nyi nuˉ maˬ pa taw le. Ngaˬ hui chaw hpawˇ ve a kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ maˇ sheˍ awˬ, ma mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ maˇ sheˍ awˬ le. Hk'e k'o, chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ maˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ ve le. Hk'e k'o, Maˍleˇshaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ, teˇ kaˬ le le k'ai taˍ ve cawˬ ve ngaˬ hui teˇ ceuˬ le. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi nuˉ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ piˇ le. Haꞈ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkawˇ na daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ piˇ le. Tawˇ pa te k'o, chi teˇ ceuˬ te cawˇ k'oˆ k'o teˇ geh te le, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ te leh, hk'e k'o hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve kaꞈ taˇ cawˬ. ngaˬ hui cawˇ hk'aˇ hk'aˇ paˍ, tawˍ taˍ paˍ le, oˇ hk'e ve cawˬ k'o, cawˬ ve naˉ maˇ cawˬ k'o, heuˆ kuiˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, chaw haˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ shuˍ shaˍ paˍ maˇ cawˬ k'o, oˇ hk'e a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ. Chi ve liꞈ yoˬ nehˬ, hk'aˬ heuˆ hk'aˬ yuˬ ve liꞈ yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ, Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui Laˇ, ngaˬ hui mvuhˇ neˉ yaˇ, Yeˍsuˆ yaˇ hk'e, awˬ hkawˇ ma hui k'o kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ daꞈ ve le. Maˇ hkanˍ leh hk'e ceh te ve maˇ hpehꞈ naˉ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ taꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ hkanˍ yuˬ ve liꞈ g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Nyi paˍ caˍ paˆ lawˉ g'aw laˇ sheˍ. Ngaˬ caˍ paˆ ca nuˇ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve awˬ nyi ma-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ chi hk'e te laˇ ve yoˬ. Na g'a laˇ, na g'a laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ suh leh maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ nyi. Awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh suh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Haˍ g'awˇ tuꞈ hkanˍ kaꞈ teˇ geh, paw sha kaꞈ teˇ geh yoˬ mehˍ. Suh leh g'a hpaˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, maˇ baˬ maˇ hpaˆ tehꞈ, chaw yaˇ chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ ka tiꞈ te laˇ ve yoˬ. Suh leh maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ nyi. Ngaˬ teˇ laˬ cawˬ hk'awꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve awˬ liˇ paˍ-oˬ, ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ chi hk'e te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ ve htaꞈ taˍ leh, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ suh leh maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hawˉ hk'aˆ htaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ nyi. Awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh suh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ-oˬ. Haˍ g'awˇ tuꞈ hkanˍ kaꞈ teˇ geh, paw sha kaꞈ teˇ geh yoˬ mehˍ. Suh leh g'a hpaˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Maˇ baˬ maˇ hpaˆ tehꞈ, chaw yaˇ chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ ka tiꞈ te laˇ ve yoˬ. Teˇ laˬ kaꞈ chi hk'aw liꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ hkawˇ k'oˆ tawˆ. Suh leh g'a hpaˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, maˇ baˬ maˇ hpaˆ. Teˇ pawˆ hawˉ hk'aˆ pawˆ kaꞈ hkeuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nehˆ naw ve yoˬ. Yaˇ miˇ hpawˇ kaꞈ shu shaꞈ paˍ maˇ cawˬ, hkeuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ huˉ nehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ baˬ maˇ hpaˆ k'oˆ leh, teˇ geh chehˇ tuˬ k'oˆ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ kaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ. K'o k'o chi teˇ hkui awˬ laꞈ sheh caˉ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Awˬ miˇ awˬ hpawˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ k'o, bon lawˬ piˇ ve le, bon lawˬ piˇ shaˍ chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ-a leh meh cuˇ leh, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, teˇ hkawˇ baˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve, a shawˉ laˬ leh ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te chehˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui tiˉ k'o k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kanˇ paˆ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ ngaˬ hui hkeuˆ Hk'a te ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yaꞈ pa yaꞈ miˇ chi ve nyi g'aˇ leh, yaꞈ nyi yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ. Yaꞈ nyi leh ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, chaw chi ve nyi g'aˇ yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ, G'uiˬsha bon co co cawˬ piˇ. Chaw haꞈ yaˇ miˇ haꞈ chi nyi g'aˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ bon naˍ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi leh ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, chaw chi ve nyi g'aˇ yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ, G'uiˬsha bon co co cawˬ piˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ. Yawˇ hui daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, a shaꞈ leh bon naˍ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi leh ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, chaw chi ve nyi g'aˇ yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ, G'uiˬsha bon co co cawˬ piˇ-oˬ. Hk'aˬ heuˆ hk'aˬ nyi ma yaˇ ka tiꞈ te a ve, teˇ pawˆ pawˆ aˉ hk'e leh awˬ tawˇ maˇ hawˍ daꞈ laˇ, awˬ shaw k'o nyi ve te yaˇ. Aˉ hk'e leh teˇ maˬ ngaˬ hui bon yehˬ naˍ baꞈ nyi htaˇ bia shuˍ lonˉ laˇ hoꞈ ve te a le. Yawˇ nehˬ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, yawˇ nehˬ piˇ a ve yoˬ. Kanˇ paˆ oˇ ve, tcuh kaˍ, tcuh kaˍ, tcuh kaˍ tehˇ. Naˍ baꞈ shiˉ daꞈ tuˬ ve le chaw, maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ laˇ. Nyi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ la ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ shiˍ daꞈ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ nyi ma nyi k'a caˉ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve shiˍ daꞈ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ awˬ hpawˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ nyi ma yehˬ k'a ca ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui g'a ga ha lehˬ laˇ ve, leuˉ leh chi pa teˇ hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui nawˉ hkiˉ oˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyi htaꞈ te leh maˇ k'oˆ, teˇ bon yehˬ le le g'a gaˬ la ve leh ngaˬ hui bon tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpaˆ daꞈ oˇ dawˇ g'aꞈ le bon shiˍ awˬ g'a hpaˆ daꞈ oˇ dawˇ g'aꞈ yaꞈ hk'aˇ, cawˬ gaˬ leh teˇ g'aˇ teˇ hk'aˆ chehˇ g'aꞈ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve le. Chi pa taw, ca faˇ awˬ ngaˬ shiˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ law k'o hk'a dehꞈ le shiˍ daꞈ leh yawˇ awˬ lawn g'aꞈ hk'a cawˇ shiˍ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ nyi yawˇ ve pawehˇ ngaˬ nyi ma pawehˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve hk'aˇ suh, chi hk'e le, na ka pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a ga te laˇ ve, g'a ga chiˇ mvuh laˇ ve, g'a ga ha lehˬ laˇ ve, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui na yawˇ, yawˇ ve hk'e ngaˬ maˇ k'oˆ le, gaˬ la leh teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve le. Awˬ yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve hehˉ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ sheh ngaˬ hui shaˍ lonˉ shaˍ haˉ yawˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ le caˬ suhˉ tiꞈ gaˬ la chehˇ ve k'oˆ laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ la k'o kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. K'o teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon hkawˇ yaw laˇ ve, awˬ tcuhˇ yaˇ vaiˇ jaˇ kiꞈ jaˇ ve awˬ pa taw, gu te ve awˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o pawehˇ maˇ jaˇ leh, ngaˬ nyi ma ca na daꞈ la htaˇ kaꞈ ngaˬ awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ leh le. Kanˉ maˇ ve mvuhˇ pawehˇ lonˉ k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ, kanˉ hk'aˇ maˇ g'a gu taˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ nyi teˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a leh, kiˬ hpu kiˬ chi te leh kanˉ chi hk'e g'a te a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi ma ngaˬ k'oˆ piˇ ve aˬ, naˍ baꞈ teˇ nawˬ huiˉ maˬ haꞈ daꞈ leh, nawˬ huiˉ maˬ cawˇ daꞈ awˬ lawn k'o chi, nawˬ huiˉ maˬ yoˬ k'oˆ piˇ, ngaˬ hui awˬ nawˬ geh maˇ chehˇ teˇ hk'e teˇ yanˇ ceh. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ huiˉ maˬ k'oˆ daꞈ g'a leh nawˬ hui haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ tuˬ nawˬ huiˉ maˬ dawˇ cheˆ kuiˬ awˬ lawn k'o oˇ ve lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ ve le. Bon jaˇ tehꞈ yoˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pehˇ ve awˬ naˆ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hto maw laˇ ve k'o, bon jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ ve pehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ geh lo hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ htawˇ, haꞈ pehˇ ve teˇ ceuˬ